moncho murire nigo na wakirimbia muna singincho yo kwirebiro byago amone chinga kichago kwendera gusanga amoninte nande nigo nkwere chinga kichabene amone biro bya bene egere nkumunyasamanga ali atwikire ase emesa yoborari ritukari gari alero njasa muretane nigo nkoro konepto Dennis kosina bugwancha undangeri kukuri kuntu enkeye mokuru ase chinsemo chakya mukama eye gotoka ase ebunge ya Nyaribari Masaba county ya Kisii nigo bari nebirero magegaya omochokorobo oyo bwatemetenyo 53 goshekererwa ase enkendo ya Moi Teaching and Referral Hospital korengana no roboti twarerwa amone nkeyiga nigo batabuna nigo omochokorobo asirite chiwiki berecherere bonoiga kurende egento kyaberere kotanyora kibasa cyenya gitari gose appeal yagarire umubiro yuwe mitinye 53 goshekererwa ase mochereyo kurende nigo basabire abamate amune serikali wesokya eriko bakonya eriko chukosokya umubere bw'umwana uyo korwa ase enkendo eyo oroboti rwabene ase nchira yoboikirano Samarieta ngoro kujakiri ni moranga tata byara no nyego igore maremu ase nkeye iga abantu baminto akinto bwate mechande nkeye iga omocho koroito iga nasire to mochioyo nabarwara omwana oito kamuira chenero F6 kera twamuira omwana oyo agatwara omochando ase nda yaye niga bimbeta amagoro nenda bagatema kumushughulikira chenera abule F6 mbanyara bakamurifa ochimoye referral Eldoret bono ekere nyuma bataramuira maate ntwa bwato bolemeru bw'echibesa cyatakeire 18,000 cya mafuta ambulance yebeku bono ntwanyora omwana akagendera kabere gitanda tonyole chibese echi chibeku ambulance bono kene pi akorora nende nyasaye nabakunete mali bali gushugulikira omwana bakabeka omwana ambulance bakamuira maate omwana oyo achikororwa omochando oye obokong'u obo okomubimbi enda inkieke omwana agaika moyo Eldoret maate bakamuikia ororo bagatema kumushugulikira bakanyora omochando rende oyo ore senda yaye mwana akabera amatuka 3 baganyete rende omunyagitari omonene ore gocha rende arora omochando bwa omwana eriaka no omwana oyo rende omunyagitari oyo omonene agacha bakaira omwana oyo tieta bakanyora omochando oyo mwana oyo akarara rituka erimo elio botuko obwa mambi yaye agasira bono omwana oyo okorire chiwiki ibere igabu mocheri Eldoret epiri yachire 1200 abantu baminto muna morocho mochi oyo kende nkeyo baiga mano bole mombo ya abana tokole abana abakolema banyore kende bali kende gionsi nkeyo etokolera akikonye nkeye iga simbarati ntwatema kumurige gabana lakini ntwamuikira komonyora atokonye bono omaetekera kwanyorera ikong'u igokorigie bono nario gotanta norigie enchero oyo oragokonye tukarengera rintu bono ng'a bono ntumu ne family bakitiga torigi bono egabana nerera akore kira atokonye bono tukaenda paka town ya Kisii tukaboria ofisi ya gavana nereri tugatebigu naire gabwe stadium tugoiko ntwanyora gavana tokonye andonsi oyo oraga nigo toikera enamba yesimu igere 011 43 198 okorere 52 eligocha Jacqueline Onyego elieta ligocha Jacqueline Onyego
Ngo turubena wali onyewe. Ono muchando tubwate inche oyo no omwana bwo machokoro nche no omwana onengo moruko yosirete. Kaki baminto tokonye tuachane. Tokonye ta kumbranje. Serikali motokonye. Bwana. Mochokoro omwana yosirete okareri toilet. Esokoro yo omwana na ongotantara na agotire. Nje sokoro yo omwana elia tangoro ku pension yonyewe. Bono mochokoro yona kareri toilet chibasa chikoborigwa ne 200 chiatosinyire ntobwatia. Bono enkoborio bokonyi korwa aso mo minister werie okoro kumanduku aso mwebi na baria barai bonsi batokonye na gabana asoima tokonye n'abantu ba Kenya nkima batokonye kiara tutanyoatio bokonyi mwana oitakorwa ritore chibesa echio njiyinka muna bono oyo randigeri muna moikaranse teiga yone gotie no mochokoro na urete maro mbegete muna mondo ocheiga kende nkei mochioiga gaki nkobasaba motokonye abakenya mwesipi abarai mwesipi bake president motokonye entu abakire chikura gaki no tokore gocha simole omwana mutatokonyeti na wakogundira ali mochari bono tusinyire twachiete tugachanga abantu baminto bakarua 20 kioka kitaisane nyoe na maguta bono tusinyire egitogokora bono nyana abamate mwachire iga gaki moroche muna tore abairi mwacha gotorora mwaye bataipole ntobwati bokonyi nyemubwate moiri onde murai onde oranyara bairi koranje gane moto moteberi acha gotokonya ntobwati inchera so koromane mitinyire ngabwati omwana abwate emetienyi na